Välitööde strateegia tuleneb selle suunitlusest. Mõned küsimused vajavad vaid lühiajalist uuringut, teised pikemaajalist korduvat külaskäiku või kohapealolekut. Visuaalselt jälgitavat on võimalik fikseerida ka ilma isikliku kontaktita. Näiteks toetub folkloristlik välitöö rohkem esitlusele, suulise ajaloo välitöö ka dokumentidele. Folkloristid on huvitatud nii tänapäeva kui mineviku sündmustest, kuid ei uuri tavaliselt kogu ühiskonda, vaid valitud isikute pärimusteadmisi. Kui mina esist ei võta, kui mina esist ei võta, ist ei võta, pääst ei päästa, ist ei võta, pääst ei päästa, siis ja see laulu laulema. Esimesed rahvaluuled sisaldavad arhiivid Eestis tekkisid 19. sajandi teisel veerandil õpetatud Eesti seltsi juures Tartus ja Eestimaa kirjandusliku ühingu juures Tallinnas. Kogujaiks olid Balti-Saksa estofiilid, arstid, kirikuõpetajad, isikud, kes lävisid rahvaga lähemalt. Sageli aga puuduvad kogumise algaegadel talletatu juures olulised lisaandmed laulu või jutu esitaja, kogumisaja ja muu kohta. Tollel ajale oli üldiselt iseloomulik, ilustav ja loominguline lähenemine rahvaluulele ning ka esimesed eestlastest kogujad Feelman ja Kreutzwald kasutasid rahvalaule ja jutte peamiselt ilukirjanduse alusmaterjalina. Korjamine algas 21. juunil ja lõppis 16. augustil. Selle aja sees sai kihelkond risti ja põigiti läbi käidud, kust aga vähe kõmu kuulda oli, sinna sammud sõutsivad. Muidugi mõista ei olnud mitte igal päeval võimalik korjamise teel olla. Teelolek oli aga ajuti, päevade kaupa, sääl, kust laulusid loota oli. Esmalt käisin üksinda, kuni oma koduse Soosaare valla piirist üle astusin. Siis peeti mind kes teab mis petjaks või luusiaks või lihunikuks. Mitte ühte laulu ei lauletud. Ei aitanud mohe sõna ega napsipudel maikugi. Eesti rahvaluule suurkogumine sai alguse tänu Jakob Hurdale, kes otsustas kirja panna ning hiljem trükkis välja anda võimalikult suure osa eestlaste vaimsest vanavarast. Ta alustas kogumistöö 1860. aastal oma kodukandis Põlvamaal sugulaste ja tuttavate abiga, kuid laiendas ettevõtmise peagi üldrahvalikuks. Eesti kirjameeste seltsi presidendina propageeris Hurt vanavarakogumist ning juhtis tähelepanu sellele, et kõik püütaks võimalikult täpselt, murdekeelt muutmata ning muude paranduste ja lisandusteta kirja panna. Eriti suure ulatuse võttis töö pärast 1888. aastal ajalehtedes ilmunud üleskutset paar palvid Eesti järgsaimaile poegadele ja tütardele. Hurda 1400 kaastöölise seas oli näiteks põllumehi, rätsepaid, kunstnikke. Setumaal kogudes Hurda lõunaeestlasena keeleprobleeme ei olnud. Seda rõhutas ta ka oma 1903. aasta ülevaateartiklis. Samas oli välitöödel Petseris resideeruvale Hurdale takistuseks tõenäoliselt tema seisus ja positsioon. Arvatavasti ehmatas Petserisse Luteri pastori ette ilmumine nii mõnegi ortodokse naise või mehe suulukku. Tõenäoliselt ei ulatud võõrale kirikuõpetajale ka igasuguseid laule laulda. Samal ajal korraldas rahvaluule kogumist ka Hurda ametivend, Mattias Johann Eisen. Kaks paraleelselt toimuvat kogumisaktsiooni tekitasid aga asjaosalistes veidi pingeid ja segadust ka rahvas. Kellele siis ikkagi saate materjali? Võis juhtuda, et innukamad kaastöölised saatsidki sama materjali mõlemale kogujale. Jakob Hurda üleskutse inspireeris rahvaluulet koguma noorukest Oskar Kallast, hilisemat Eesti esimest doktorikraadiga folkloristi. 1904. kuni 1916. aastal organiseeris ta Eesti üliõpilaste seltsi kaasabil süstemaatilise rahvaviiside kogumise. Neil kogumismatkadel alates 1912. aastast tehti Eesti esimesed rahvamuusika fonografeeringud. Fonograaf on grammofoni eellane. Heli ei salveseta mitte plaadile, vaid silindrile,
vaharulil. Korduval kasutamisel aga vaha kulub ja kvaliteet halveneb. Rullide vähesuse tõttu olid salvestised umbes poole minuti kuni minuti pikkused. Kui loome loodi hakkas korduma, siis enamasti salvestamine katkestati ja kirjutati üles vaid laulusõnad. 1920. aastal, kui Tartu Ülikoolis õpetati juba rahvaluulet, tekkis vajadus ühtse rahvaluule arhiivi järele. 24. septembril 1927. aastal asutati Eesti rahvaluule arhiiv. Siia koguti kokku varasemad rahvaluulekogud ja hakati neid korraldama. Loodi registrite ja kartoteekide süsteem. Jätkati ka kogumustööd arhiivi oma töötajate ja korrespondentide abiga. 1930. aastal pandi alus rahvaluule kogumisvõistlustele. Hakati koguma ka kirjalikult levivad pärimust, lauluklädesid, salmialbumeid, oraakleid. Shellac-plaadid on valmistatud shellake ja mitmesuguste täidisainete, näiteks nõe ja peenmineraalpulbri segust. Täidisained kasutati plaadi mehaanilise kulumiskindluse tõstmiseks. Olenevalt suurusest oli standardkiirusel salvestatud plaadi kestuseks 3-4 minutit. Eriti oluliseks kujunes see oma esimese samme tegevale rahvamuusika uurimisele. Eesti rahvaviiside kogumine oli siiani sündinud tehniliselt võrdlemisi vähenõudlikult. Suurem jagu viis oli seni ekspeditsioonidel otsese esitamise põhjal kirja pandud, paraku üsna lihtsustud kujul. Tingimuseks oli, et saadud materjal oleks kasutatav rahvatantsurühmade jaoks ning et valitud palad käiksid läbi komissioni silma või õieti kõrva alt. Plaan oli plaadistamist jätkata Tartus, kuid see läks aja taha, lahti puhkenud teise maailmasõja tõttu. 1940. aastal moodustati aia, nüüd seal Vanemuise ja tänaval seni tegutsenud kolmest arhiivist, Eesti rahvaluulearhiivist, Eesti kultuuriloolisest arhiivist ja arhiiv raamatukogust Riiklik kirjandusmuuseum. 1943-44. Aastal evakueeriti kogud sakslaste poolt ülevõetavast majast erinevatesse hoiukohtadesse Tartu, Viljandi ja Läänemaal. 1944. Aasta oktoobris alustati kogude tagasitoomist ja 45. Aasta augustiks jõudsid ka rahvaluule osakonna varad taas Tartusse, Aia tänavale. Juba arhiivi kogutud pärimuslikke materjale on võimalik hävitada ja varjata. Eesti rahvaluule arhiivi köödetest eraldati 40. Aastate teisel poolel ja 50. Aastate alguses Vene ja Nõukogude vaenulikud ning antisemiitlikud tekstid, optsöönsed materjalid, viited rahvuslikele sümbolitele ning võimu poolt põlu all olevatele institutsioonidele ja isikutele. Köödete läbivaatamise töö ei jäänud sensorite teha, vaid otsuseid pidid vastu võtma arhiivitöötajad ise. Folkloril ja ühtesi folkloorikogumisel oli Eestis üldiselt positiivne tähendus. Seda nii ametlikul kui mitte ametlikul tasandil. Ametlikult soositi folkloori kui töötava rahva kunstilist eneseväljendust ja tõendit tema loomevõimest. Folkloori nähti kaasaegse kunstiloomingu peaaegu kohustusliku allika või inspireerijana. Varasemad folkloristlikud välitööd kujutasid endast tavaliselt pikemaid või lühemaid kogumismatku, mida tehti peamiselt üksi või kahekesi. Muutus toimus pärast 1948. aastal kirjandusmuuseumis toimunud konverentsi. Teadusliku uurimismaterjali kogumistöö Eesti NSV Teaduste Akadeemia ühiskonnateaduste osakonna asutistes. Konverentsi ühe tulemusena hakati korraldama suuri teaduslikke ekspeditsioone. Poliitilise võimu survel toimus ka Nõukogude kolhoosi ja töölisfolkloori kogumine ning vana pärimuse ümberhindamine. Kitsi žetirite, vada žetirite,
Esimesena said oma käsutusse magnetofoni Keele ja Kirjanduse Instituudi folkloristid 1948. aastal. Folkloristide magnetofonsalvestused on kuni 1956. aastani suhteliselt juhuslikud. See aasta oli aga pöördeline, sest kasutusele võeti magnetofon Dnepr 8. Tegemist oli algelise aparaadiga, mille pöörlemismehhanism keerati üles vändaga. Järgmisel aastal võeti kasutusele magnetofon Dnepr 3, mis oli kogult suur, vajas elektrivoolu ja ka sõiduvahendid selle transportimiseks. Edasised salvestusvahendid alates Reporter 2 olid juba kompaktsemad ja märgatavalt lihtsamini käsitsetavad. Lindipuudus oli omaette teema, mis kajastub nii välitööpäevikutes kui avalikusele suunatud kirjutistes. Oleme juba hulk aastaid kogenud, et kogumistöö on tõhusam, kui peatuspaik võtta kuhugi külla ja liikuda mitte väga suures raadiuses selle sees ja ümber. Nii saab rahvaga tihedasse kontakti. Koguja muutub külas nagu oma inimeseks. Aasta 1991. Algab folkloristide esimene reis Siberi eestlaste juurde. Inspireeritud suuresti Rosalia Ottersonist, kes on saatnud meile 70-ndatel väga head materjali küladest, kuhu kavatseme minna. On neljapäev, igati soodus alustada reisi. Lendame Leningradi. All oleb pilvemass varjab maa. Kui palju on siin all rahvakilde, kes on suutnud end säilitada rahvusena? Kuidas on see neil õnnestunud? Kaua nad seda veel suudavad? Kuulasime Metsajaani perenaist tund aega järjest maja ees püstijalu seistes, täiesti suud ammuli ja aegajalt omavahel ära seletatud pilke vahetades. Sest iga asja kohta, mis me küsisime, tuli ainult nii ehedaid lugusid, mis tekitasid tunde, nagu oleksime 100 aasta tagusesse aega sattunud. Paiku teadis ta ka väga hästi. Ma filmisin muud kui ja sain iga järgmise jutu ajal üha selgemini aru, kui olulist tööd me teeme, kui väärtuslik on see salvestus, mille siit kaasa viime. Tegin vahepeal kiiresti ka reafotosid. Õhtu jõudis ja sääsed läksid üha tigedamaks. Seepärast on video ülesvõtted kohati natuke hüplikud, kuid üldjoontes jään nendega väga rahule, sest akut ja mälukaarti jätkus täpselt päeva lõpuni. Kõna siia sõrme suuro kõna.